Mesen ko nelitum along nangchetong do General Secretary Longkiri Timung alangliphan tame rat athengno chepachini aphansi. Lapen ke Organizing Secretary. Kardom kadokave birta kepi atum aphanta neli chorolo, nanglitum pu-an kevang apot. Nelitum APHLC pen awareness campaign, tar mane monit atum aphan kapachini, laso keklem ke lake non detdetlo. Chininepik apotsi ilitum det kachejaji, khei kacheraiji, longle kacheraiji, laphan ilitum thekthedetlo. Kheti keklem anta thekthedetlo ilitum kachinine pen ajoksi. Kheti keklem lote backward atum akam pusi matha thuronglo. Thengthe ke-e lote dukpik atum lake pusi matha thuronglo sa. Dukpik pu nangchinidet na pu. Seta jok ta chinilo dukpik pu ke ahem si inghan pen ke bang ahem sai si tangdet le konatsi kedukdedet lang ma. Lalo eson ke itum kapachini nangji ke. Non kacheplang thu abang ke lalo. Itum chinine lang. Karbi atum jasemet ke Karbi pu nangkoklo. Akaprek a-tribe atum lapen Khilonjia Oxomiya atum ta. Lapen ke Khilonjia Oxomiya lapen ke Adivasi atum ta chinine lang. Ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong seta itum council kachari ajakong, MLA atum ajakong, lapen MP atum ajakong komat along damtanglo ma? Political ajakong, ilitum political ajakong. Karbi atum ba tribe atum ke political pulote hala election alam mathadam vereti. Election aphan le pudam kali. La rat kachari ajakong aphansi ilitum pudam. Rat kachari ajakong ke Bongali Bihari atum along dam-etlo. Laso alam ilitum chini vangvelang. Dam-etlo pu ko, angthek konatsi eklanglo ma? Angthek keklang ke lahelo. Aron selam aling seta, jat a-scheme le klem seta, jat akam le klem seta council atum Bongali Bihari atum aning kehang akam si alanglitum klemchot nangkoklo. PGR, VGR along eviction haihedetlo. Athema Bongali Bihari atum kroikre. Lapen ke railway line kengkeng alongle, lake Bongali Bihari atum jasemet Bongali atum si cherai thip apot. Ha Bongali, Bangladesh pen lapen nat nat pen lone kevang a-Bengali atum si cherai thip apot. Haladak ta eviction haihedetlo. Railway authority atum ke eviction nangji pusi council aphan lo toklo. Seta railway authority alam ta kroi un-edetlo la council atum, CEM, MP, MLA atum anta, EM atum anta kroi thekthedetlo. Athema ingtan pen kevang a-Bongali atum alam lapen Bihar atum alam patepek haihedetlo. Lapen ke lalo ison, lake klangdaklo. Seta alanglitum netum aphan Bongo Sena pu nangpuri, pupu bodi. Seta lake pupepin seta alam amethang masi lake klangdaklo lake. Amethang masi chepeklangdetlo lake. Lapen ako dolang, ako kachinine. Non Duar Amla area polling station 11, 13, 11 kali, 13, one 11 bo, 11. Lapen ke Duar Amla, Duar Amla kalilo, Dolamara. Dolamara ke Duar Bagori constituency lo, Malasi Bethe anta, Karbi arong anta, panchayat election pedokoklo, Karbi Anglong arlo. Karbi Anglong kedo-an amat le panchayat bithudet. Ako Karbi Anglong asor si kebi pu asonte lale ason kapreklo. Seta non abang ke panchayat election kapedo ke Hojai district pensi pedolo. Lapen Hojai district pensi papedolo, lapen Nagaon district pensi papedolo. Lapen ke Morigaon district pensi papedolo. Lante lake Morigaon district, Hojai district, Nagaon district a-officer atumsi Karbi Anglong arlo kam nangklemdetlo. Halaso officer atum, DC atum, Nagaon a-DC, Hojai a-DC, Morigaon a-DC si Karbi Anglong arlo kam nangklemdetlo. Tar mane ameaning kedo abangke, dak Karbi Anglong a-DC ajakong ta halatum cheraidetlo. West Karbi Anglong a-DC ajakong ta halatum cheraidetlo. Cheraidet, kopi apotsi cheraidet undetlo? Athema halabangso a-area an ke hedi. Halabangso a-area an ke lake Morigaon, Nagaon lapen ke Hojai district along dam-etlo alamthe abangke. Seta itum kachinine apot Karbi atum ta election si kethurdunthu. Lapen ajahak atum ipulo mesenlo pu. Nonke job card ta lapen asonson, hemso ta, Orunodoi ta, nonke Nagaon pen ta chohangdun longpo, Karbi Anglong pen ta chohangdun longpo, Hojai pen ta chohangdun longpo, Karbi Anglong pen ta chohangdun longpo, Morigaon pen ta chohangdun longpo, Karbi Anglong pen ta chohangdun longpo, chohangdun longvaretpo pusi halatum ke chehokthu. Lapen election ta chedandun Karbi atum, chesongdunthu abangke. Abangke mo alomso hala itum aphan nangpekroidun-etji aphan ke hedi. Non ma ke doklipji halatum thangta pupedetji. Pejo pen ke pupo, nangtum ihi kalite ihi si enchot nangji pupo. Isi a-district pen si enchot nangji pupo. Anke non ke election kedo ke, hala election pen kehai amonit atum ke, non ke Zilla Parishad alongsi do ri si latum election pen do haihedet. Netum town area an ke netum haithai titi ke, APHLC atum. Lapusi halatum election pen do haihedet. Nelitum lasi application ta kepipo, election pen do serak nangji. Hala lapen ako dolang. Howraghat ke MAC ta avedetlo ke di. Hala rule number 16, section 3 ateng pen ke, sub rule 3 ateng pen, section 3 le, sub rule 3 ateng pen ke governor si la Howraghat ke MAC avedetlo, lake khalilo pu order pinangji, notification pinangji. Seta non anta governor pipelang. Pen election pen do haihedetlo. Hadak ta APHLC haidetji pu kaphere. Lamat pen do haihedet. Ye. Lahelo, lasi netum ke ka-demand lo, election Howraghat MAC by-election pen do serak nangji. Lapen Diphu Municipal Board election, Diphu chot kali, Dokmoka ta, Bokolia ta, Bokajan ta, lapen ke Howraghat Town Committee anta, Hamren Town Committee la anta election pen do serak nangji. Laso alam si netum ke chethan. Lapen lasi netum ke demand. Sir, lapen non social media along kachethang tu, Mon Ingtipi, Karbi Anglong arat keduk kelak arat aphan tangka rung si sakori nangpipo pu amen pen lakh lakh crore crore, CM amen ke-en pen sakori nangpipo pu. Labangso aphuthak nangtum APHLC pen kopilo sir? Nelitum aphrang arjulonglo, non aphi ke neli arjudun thulonglelang. Lake henopik akam lo, netum la chinilote netum FIR piji lake. Lake illegal ke le, crime ke lake. Lake netum election, netum lake FIR pidetpo. Komatne netum aphan nangpeklang thek nangji sita. Komat penlo la poisa kacho-en. Netum labang pe chinilote netum lake FIR pidetji. Diphu LAC a committee pen patit piponsi pini dak Lumbajong arlo dak Hidi Sajir along abangke pini cheroktok amei padoponlo. Si jasemet cheroktok amei kapadopon nangkok abang lahelo. Karbi Anglong adangpi ta jasemet Karbi lapen Inglong arat atum non kachari kachalon along kechokche kelele alam dopiklo lapen khei longri akesung pu abang chini pamelo. Seta non keduk kesung ajoine, pini kangchir ajoine, pini penap kecholongle laso ajoine pen abangke isi penang dikdak sai asonsi theklonglo he, itum angthek theklonglo. BJP atum jasemet pet along along latum joining a-program pen chenglok, CM interaction program to lake, CM interaction program to lake party program ahokpet ke langdam pamelo pulo tangte. So lapuson ahut alanglitum tangka maha par-i pen ason ason nangpipo pu pen pine pekok keron tangho, pine pini keron tangho pu ason ason pensi keduk kesung ahut abangke sikai isivet ta chodeng meme. Komane so diar ahut ke pharo isivet ta chodeng meme, athema kesung chenam ahut. Lasi non lapuson apor ahut kosonsi rat aphan kethan thu nangji ma labang nelitum chepharang nangkoklo. Pulo tangte nelitum pini jasemet pet abirta kepiji, a-message kepiji ke lahelo, rat aphan ke lahelo. Ahoklo, ilitum kadokave ta keduk kesung saiselo, komane pharo isi mane pekok kepak abang ke chen dun tahailo. Seta vote abangke lake namoni pekok epak cho-en dundet ajoine, tangka pharo isi cho-en dundet ajoine pensi BJP aphan vote pivek nangji pu alam ke avedon marli atum. Lapen BJP charibom ahutsi non Karbi Anglong kejok vanji pulote nelitum an dak sudu-etpo. O kachehang acharni reje kenang masi avelo. Seta non a-CEM Tuliram Ronghang kacharibom ningkan kep abatlo. A-Karbi Anglong kejok vanji angring theklonglo ma ilitum charju sena. Theklongledetlo. Pini dak ke kejok vanji angring kalilo, non abangke aphi-ong nangsung-ong halaso angring si theklongbomlo. Pini dak glass corner atum ta aphi-ong ahithi kulat nangchong-ong. Ha Sri Mongol ta aphi-ong chilut-ong mati ta kulat nangchong-ong. Lasonsi keche kebe ke dak aphai nangbatpiklo. Seta halatum aphan pini arni anta dak katerek ji alam ave. Lapen non ha West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong Phelangpi along PGR VGR alongle along pen keche kebe atum aphan tharle nangji pulo, tharlelo ma tharlele. Ta nangkatharle thu abangke dak Jilangso Karbi arong dak festival dochit ahut. Lapen non katharle damthuji abangke dak forest alongsi kedo pu amen pen non dak Bokajan LA angkang along non ako dak eviction notice mate katharleji aphan abangke non lamphrang pale-etlo. Jo lapuson. Ilitum aphan abang nangtharlebom, hala pu katharlevek nangji ahong pen kevang atum aphan abangke tharlele. Si laso alam nelitum rat aphan than pame nangkokpo. Keduk kesung ajoine pen pini eson dak cho-en dundet ajoine pen abangke vote abangke kipi nangji kenangsot ave pu abangke than peklardak nangkoklo. Lasi nelitum non sangsepin pen ingtontepin pen puthot nelitum laso cherok tok amei abangke keklem ponthuji aphan kachesik pon dolo. BJP atum la aphan mate ruling party lo, ruling party pen la town committee election kebi bedat ke nanglitum opposition party aphan mate la APHLC aphan nangkaphere ajoine si town committee election padodedet pusi. Kalang, lata isonlo, non town committee election kebi bedet ajoine ke lata isonlo. Athema non amat election bilo, rat aphan kangvai ajakong pilo pulo tangte latum abangke BJP aphan ke ingvai avelo, APHLC aphan si ingvaipo pu abangke chini pamelo. Jasemet rongsopi along kedo atum pini penap alam chini, internet kadokave ta lang pame, Karbi Anglong atomon kosonsi kejam ma chini pame, keduk kesung alam chini pame, lasi monit ke lapen song ke ingvai thekji pu laso ajakong chini amatsi election ma bi ahedet. La isonlo. Lapen sonni abangke kethek thulong abangke hala dictatorship a-ot ma tangte nelam nelun si nangkroipet nangji, chok non chokche non nelam si kroipet nangji pu a-ot abangke aphi-ong nangthirong ong nangnak, aphi-ong nangbat ong nangnak. Athema non CEM a-ot abang lapuson lo ho, komatne alangliphan jongdunlo pulo tangte jail kebeng. Lapen CEM along kachelangdun atum ta laso a-ot abang kecharlidundetlo, komatne CEM aphan jonglo, criticize lo pulo tangte achamcha atum abang nangbarpakpo, lapen rat aphan kether kehap. Neli non ta pinta pungtung, Selawar Bey akehai alangli Karbi Anglong arat kachesong arat aphan kether. Ha China along Tiananmen Square pu haladak atomo si alangli kephur. Haladak abangke democracy nangji, rat aphan jakong pinangji pu akachesong atum aphan kopine agari akar dik pen pekoi lamlamdet, apran endet, hala pu, halaso alam si dak nangkapinpur. Pulo tangte Karbi Anglong along ta kachesong atum ingtonnon. Sorkar aphan asi kachipidun ingtonnon kali pulo tangte nangtum apran abangke siksak dak tahai pu pensi dak nangkether. Jo lasonsi lahai ke dictatorship a-ot saiselo lahai ke. Lasi nangbatbomlo, lasi neli puji abangke town committee election ke sonni ajoinelo, isi abangke rat atum kangvai abangke BJP aphan ingvaivelo pu chinidet apotsi alanglitum bi ahedetlo, lasi aning kehang pen ingvai soisoi si latum abang pangnidetlo. Ingvai soisoi angbong anta komatne thekre muchot atum aphansi inut banghini aphan pon nangji mati. Nominated pu along abangke thekre muchot, chini muchot, lam lun ahin lapen kaprek kaprek kapathu ahin aphansi pon nangji pulo he. Seta alanglitum abangke la BJP ma BJP atum aphan detsi ingvai soisoi si pangnidetlo. Lalo. Moning Ingtipi CEM Tuliram Ronghang amen ke-en pen sakori nangpipo pu. Penang an arat atum aphan tangka pen kehang do pusi pu. Lakh lakh tangka kecho pu alam keklang do. Labangso aphuthak Moning Ingtipi aphan nangli ahin kopilo kepuji? Si neli kepuji pu abangke, me choche pulo tangte amihi nangsusi pu asonsi. Kopine alam ke dolo, laso apotsi lapu-an alam kenangklanglo mati. Thang alam avepin ke lapu-an alam keklangkle. Si Karbi Anglong arlo ke voreng avarsai nangpipo, tangka maha nangpinon. La tangka pen voreng avarsai kachelar abangke lake laso alam ke lake ahokveklo lake. Non Moning Ingtipi kehaipi alam ke nangklangrok pu alam kali. Laso aphrang ta hala forest along voreng avarsai longdunji mene pu alanglitum longle phelang chejor-et pen tangka kepidun alam ke. Le election aphan abangke jasemet ahokpet alamlo, ining arlo kamatha ke dolo. Seta labangke rat alamlo, lapen song alamlo, rat atum chekroisar, lapen dak vang pen nangthur ta melo, lapen dak song pen abang ta chekroisarlo pulo tangte neli abangke ning arlo kachesik dolo pusi non amat abang ningje ingtunglo. Si BJP atum, itum theklonglo, kachipindak abangke sining lekai lekai. La Team Karbi Anglong atum kachipindak he. Sining lekai lekai lapu. Ta akam kepachun ke elong theklongle. PGR, VGR ta nonpu arni ta eviction si kedetlo. Lapen autonomous state ta van thekthe latum. Latum autonomous state ta nonpu arni ta van thekthedetlo. La BJP atum. Mane state kepiji atum abangsi, lason state chohang thurong ason pina. BJP atum ke triple engine sorkar lo mati. State kepiji atum mati. State chohang thurong. Mane ulta akam si klemrong la BJP atum abang. Lasi isi mak, isi bar mane kepachun theklongle. Latum abangke non la keklem theklong abangke Karbi Anglong alongle kejor kachingbai. Lason Karbi Anglong alongle loksi kejorji aphansi kabor-i. Non kedamtang ta nangtum theklonglo. Solar project. Lata 18,000 bigha mati di. Lason pen chenglok, airport ta ho. Anke hako dothulang CBG biogas. Lapen Sainik School ta ho. Lasi lahai ke, lahai abang ethek, longle kejor abang ethek. Seta nelitum abang chekroi thekthe labang ke. Aphrang pen nelitum abang pachinidaklo, je APHLC pen abang ke chekroi thekthe, laso abang ke. Non la, latum abang ke lason ho, BJP atum abang ke longle pachejor-etpo. Anke state pipelo pu ya si latum planning. La state longle jor-etlo pute, nangtum ke dorkar avelo ke, nangtum longle ave tangdetlo ke. State ke nangpi thekthelo pu ba, last kaningjeje aphan hedi. Lasi longle kejorji aphan loksi latum kabor-i. Lasi lake aphrang pen nelitum chekroi inde, pen mo non pi ta nelitum labang chekroi inde the. Longle ke abang ke nelitum abang ke rai thipji, enchi sita pi thekthe. Non ta longle pulo Golaghat pen ta nangparlo loklo jo. Lake media alongsi klangdaklo. Hala kode panchayat election nangpado. Nagaon pen ta longle nangpet loklo. Panchayat election nangpado. Pen Hojai nangpet lason thanglo. Panchayat election nangpado. Seta BJP atum hedi. Angho chingpu he. Laso aputhak. Dada ke panchayat ke bilongle mati. Autonomous jitu Sixth Schedule area. Sixth Schedule area Karbi Anglong ke, dak ke panchayat election ke bilongle, kebi aron ave lapu. Ida latum koson ni ne BJP la Team Karbi Anglong atum la panchayat nelitum ke nangne pu hedi. Latum ningje thek da latum. Ta angho chingpu epin, khang ande latum. Amatsi la, latum aning hang aling te klem longret lapu yo. Lasi, La non kedamtang an abangke BJP atum abangke klem thekthepin asonte Karbi Anglong arat aphan abangke. Amatsi non Karbi atum abang kesung angdeng vangbom vangbom bostu abangke. Non la jitu la six village along le jitu la non CM interaction program he. Das arnivang padover he. Lahai abangke keche aso aphansi kepangtang ason pinak mati. Lake Karbi arat atum abangke ale ave la abangke. Athe BJP aphan pangtang pulote lake chokchelo la abangke. Athe BJP atum ke tribal aphan langselet pik. BJP party ke Karbi pen chenglok tribal an aphan ke mane pavirkokji si aning ha. Lasi Himanta Biswa Sarma ta Karbi Anglong kaita itum tribal atum aphan ke hedi kepavirji akam loksi keklem Himanta Biswa Sarma abangke. Seta dak Karbi Anglong pi apotsi vangver ma? Vangver nangji mati dak abangke. Tribal aphan langselet pute Karbi Anglong vangver nangji. Seta Karbi Anglong vangver amat. Amat la Karbi arat atum abangke sung arelo. Nangke dorma ta longle hangjo de. Sakori keklem atum ta he. Lapen ke la contract bill ta latum pipedet ma he. Contract bill ta longle nangpo arni anta. Lapen sakori ta pipepin la Karbi atum aphan ke. Karbi atum sakori longdepin ke. Hala keche aso atum aphansi sakori longrong. Lapu jo. Lasi, laso abangke chokche-olo. Lasi BJP atum keklem abangke. Lasi mesen akamsi klem nangpo. Athe power ke longverve mati di. Iphong election hai, ba BJP haiverve. Lasi rat aphan keklem pi pame nangpo. Sakori ta pi nangpo, contract pi nangpo. Lapen ke aphrang ta court pen ta order do de, lasi tu voter ID ingthan nangji pu he. Supreme Court, High Court pen ta order dolo. Ta nonpu arni ta latum la voter ID he. La keche aso voter ID latum ingthan hai he nonpu ta. Accha, la non MLA election nanglepo mati di. Kedamtang aphong ke nangli ke constituency pen arjap nanglo. Non MLA election aphan abang sono nangli pen vote kapangrum abidi kopine kachesik pen. Oh, MLA election abangke, non abangke mepiklo. Non nangleji election abangke di. Athe public awareness non do-etlo. Latum jong hele chipindak sita he di. La CM interaction program monit do bule chipu sita he. Pinde ke latum aphan vote pipe. La ine pusi chetong nangji, kether kehap pensi kepon mati. Hemso nangpipe ho, Orunodoi nangpipe, lasonsi kether kehap pensi latum aphan meeting along pachetongdun monit rat aphan he. Laso kephere si, kaphere pensi kachingrum unchot monit atum. Kether kehap lo ma kaphere si rat atum ta chingrumdun he. Latum. Sir, nangli ahin pen sitame la APHLC. Hello. Lasi la next abangke mane pasta dolo mati di. Dima Hasao me six ta le he. Lasi la pho abangke hai aji non abangke. MLA kachesik chedang ating te. Athe public awareness abangsi non thepik. Athe non netum ke hanghepin ta netum alongsi support do. Arlo arlo abangke hedi. Athak mane BJP atum kether kehap ajoine dun tahai, meeting dun tahai. Ba alongso chekroi tahai. Seta BJP aphan vote pipe pusi rat atum la mane arlo arlo decision ke-en. Ante hala ison abang, mahjong ta nangli pinpur pon hala, panchayat election ta Karbi Anglong ke dokok. Lapen council asor khamkhe dundet. Laso abang latum ko apharman pen nangli pu ke latum thekthedet pu tong pu ma mate haihedet pu pensi nang. Latum mane angpu chingpu haihedet. Latum mane chini lor ta chinine ason chekrongdet lapu jo. Amek chichar chichar si ason. Lapu jo. Kaphere pulo ma? Kaphere pulo lake. Mane ne non next election ne ticket longdedetji mene. Pu laso kaphere. Ne MP, MLA ba CM, EM longdedetji pu he. Laso kaphere ma latum angpu chingpu haihe amat. Latum abangke longle abang nangpakonbomlo non abangke. Lapu. Oh, neli abang chesik do, batai nilo sir along process kori dun he. Seta mo apor nangpale henang pusi sir pu he. Positive response nang abangke.